Tallinna lapsevanemad saavad veel kuni pühapäevani esitada taotlusi elukohajärgse kooli määramiseks esimesse klassi astuvatele lastele. Koolikohustuslikku ikka jõuab tänavu ligi 4600 last. Tallinna Haridusamet ootab taotlusi või koolikohast loobumise teadet veel 900 lapse kohta. Tallinnas on 35 eesti õppekeelega kooli ja 20 eesti õppekeelele üleminevat kooli. Taotlusi on esitatud kokku vastavalt 2400 ja 1300. Kui vanem taotlust ei esita või ei saada koolikohast loobumise teadet, määratakse lapsele lähim kool rahvastikuregistri järgse elukoha aadressi alusel.